Halo guys, nama gue Divesh. Selamat datang di bostek.id dan hari ini kita bakal review. Bukan review, kita bakal diskusi tentang keyboard yang gue dapat minggu lalu, yang Keychron K6. Minggu ini gue ada waktu luang, jadi gue udah modifikasi, tambahin keycaps sama switches yang baru. Jadi kita hari ini bakal diskusi tentang keyboard modifications. Jangan kemana-mana, simak video ini dulu. Oke guys, jadi di minggu lalu keyboardnya masih ori banget dari pabrik. Sampai Keychron juga masih masukin yang kertas perhatian ini. Jadi kalau kalian ganti keycap, ingat jangan sampai rusak keycapsnya, karena dia kalau kalian tekan terlalu keras, dia bakal break. Jadi gue ganti, pas awal dia itu namanya Keychron Browns, yang ini gue ganti ke Keychron Blacks. Satu switch Keychron Black itu hampir 4.000-an sih. Jadi kan dia ada 68 keys, jadi total 272. Itu di luar ongkir, dan lu pada kalau nyari-nyari toko di lain tempat mungkin lebih murah. Dia nggak terlalu susah sih buat cabut-cabut keysnya, tapi kalian harus hati-hati karena kalau terlalu keras dia bakal pecah. Switches bisa juga dimodifikasi. Jadi switch ini kalian bisa buka housingnya yang transparan dan bisa di lube. Jadi kalau teman-teman nge-lube switchnya, rasanya beda banget. Dia bakal smooth, gak bersuara. Istilahnya kalau kalian balik ke keyboard biasa, bukan keyboard yang loop, udah nggak pede lah pokoknya. Udah beda banget, gue yakin banget. Jadi kalau modifikasi keyboard gak cuman switchesnya yang dimodif guys, keycapsnya juga bisa diganti. Nah seperti kalian bisa lihat di sini, ini keycapsnya dari Sakura beda sama keycaps yang di minggu lalu punya. Karena di sini dia udah double shot PBT, terus fontnya lebih gede, feel-nya juga lebih gede, sama suaranya udah beda banget. Nah, kalian bisa lihat di sini dia warnanya mungkin bukan buat semua orang, tapi saya lihat gara-gara dia frame-nya aluminium hitam, terus ini putih sama pink, jadi menurut saya sih cocok banget. Kalau teman-teman mau beli keycaps kayak gini rata-rata di 100.000, tapi kalau mau yang lebih premium ada sampai 500.000. Mungkin teman-teman banyak yang nggak suka yang Sakura, tapi menurut saya sih ini enak banget beli coba. Ingat ada dua tipe, ada yang PBT, double shot, dan ada ABS. Jadi silakan milih yang tepat. Satu lagi saran buat temen-temen biar keyboardnya berbeda aja, untuk beli yang coil cable. Nah di sini kan ada yang gak terlalu panjang, tapi dia masih murah. Jadi ini saya beli 50.000 dari Lapak Hijau. Temen-temen kalau mau cari tempat lain, ada yang jauh lebih mahal juga, ada yang jauh lebih kreatif. Ini saya beli karena mau berbeda aja sih konsepnya. Untuk teman-teman yang masih bingung perlu alat apa aja yang buat ganti keycaps atau switches, saya kasih bantuan dulu. Jadi saya pertama beli alat ini yang wire. Ini buat pull keycapsnya. Jadi kenapa saya nggak pakai yang biasa plastik yang dikasih sama keyboard manufaktur lain? Karena yang wire lebih aman. Yang kalau kalian pakai yang plastik itu bisa damage body dari keycapsnya. Terus berikutnya kalau mau cabut switch, saya saranin kalian pakai yang kuning seperti ini. Jangan pakai yang Keychron kasih karena itu kecil banget. Jadi yang ini saya merasa ini jauh lebih enak, jauh lebih nyaman buat push sama pull. Oke. Just be careful kalian mau beli di mana, kadang-kadang ini overpriced. Saya sendiri beli ini dua barang 20.000 sepaket. Dari Lapak Hijau juga. Teman-teman price shop jangan sampai salah beli. Jadi buat teman-teman yang mau mulai modifikasi keyboard, cuman butuh waktu dan kesabaran sih. Buat cabut-cabut satu-satu kan ya it takes a long time. Sama kalian buat belajar juga butuh waktu. Tapi ingat bukan cuman si Keychron yang bikin hot swap switches. Teman-teman bisa banyak beli dari merek lokal kayak ada Daxa, ada Vortex, ada Armageddon. Jadi teman-teman bisa beli keyboard dari mereka, eksperimen, beli keycaps, beli switches. Dan ini bisa buat pemakaian jangka panjang. Jadi kalau teman-teman beli satu keyboard buat try dan nggak suka, kalian juga bisa jual sama yang beli yang baru. Jadi dia bisa eksperimen, bisa coba yang baru, bisa coba sama temen. Ya in long term investment lah kira-kira kayak gitu. Gue kan nggak bisa kasih skor karena barangnya bukan cuma satu. Tapi menurut saya sih ini skill yang kalian kalau mau belajar worth it juga. Oke, sekian dari saya. Terima kasih udah nonton diskusi ini.
komen di bawah teman-teman pingin coba keyboard apa. Jangan lupa like dan subscribe, and I'll see you next time. Thank you for watching.